very very important. No, where I have my foot here or here ที่ or ตัวเดียวก็พอ here. เบี้ย The ตัวนี้ก็ foot ได้ has to be in the middle of the peg. ทุกครั้งนะครับ เซ็ต พักเท้าเนี่ยกับบูทของเรานี่ครับเขาออกแบบมารองเท้าบูทเนี่ยไม่ต้องอะไรเราทำไมเขาออกแบบรองเท้าบูทแบบนี้ If I have here, I can spin. Have the วางไว้ foot. กึ่งกลางเท้าเลยครับฝ่าเท้าเลยแล้วก็ดีไซน์รองเท้ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว Why has to be in the middle? Because another movement we are going to practice is push the suspension. Okay, and I need มันทำให้มั่นคงนะครับมันให้มั่นคงในการที่เราจะขยมนะครับมันจะเกิดความมั่นคง I want to see the mark. Yeah, it's in the middle, more or less. under before the ball พักเท้านี่อายุเท่าไหร่ before the ball behind a little bit. On the middle, no? More or less, I mean. Very, very, very important to use the rear brake. Sometimes the people think that we only use the rear brake on the downhill. With trial, for me it's impossible to ride a bike without the rear brake because it's the control. And the movement with the foot is very important. The movement is this one. That looks very easy, but it's difficult. But when we want to bend the knees, we have to move a little. Okay? We make this, and we can. มันสำคัญกันนะครับเพราะว่ารถไทรอัลนี่ต้องนั่งแล้วนั่งก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับยืนก็ยืนไม่เหมือนชาวบ้านนะครับการลีนตัวไปข้างหลังก็ไม่เหมือนกันแม่เพราะนั้นเนี่ยการวันพักเท้าแล้วในพักเท้านี่ต้องสามารถที่จะกดเบรกหลังได้ด้วยนะครับเบรกหลังนี่มันต้องใช้ตลอดเวลานะครับ When I'm doing technical things, I use this, no? Pop, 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 pop. And when I have to get lower, that is another movement that is like this. I have to move a little to the right. เวลาเราต่ำลงไปเนี่ยนะครับถ้าสมมติเราไม่สามารถจะเลื่อนขาไม่ได้เนี่ยมันจะกลับต่ำได้น้อยเนี่ยมันจะอ้าขามาได้ถ้าอ้าขาแล้วมันทำให้ตัวเราเตี้ยลงไปได้อีก I have to move because if not, I will break. No, if I'm here, I will break. Okay. Okay. This is very important. Position on the bike, really important. Sometimes the mistake is normally I stand up on the bike and my arms are straight. Okay, I am not like this, and it's a position that I have to do a lot of movement with the legs. Okay, it's like I stand on the bike and look my arms are straight. I'm not like this. ตัวตรงนะครับตัวตรงแขนตึงงอเล็กน้อย They are on balance right now. The position on the bike is the same, but I hold with the handlebar and try to relax. I will show them some exercise to try to relax when they are riding, because sometimes we are with a lot of tension. No. นิ่งแต่ไม่เหนื่อย สบายสบาย To relax. สบายสบาย ถ้าทำแล้วเหนื่อยทำผิด สบายสบายนะครับถ้าเราไปเกรงมากเราจะเหนื่อยเร็วพอเหนื่อยเร็วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายนะครับเพราะนั้นขี่สบายสบายนะครับสบายสบายเนี่ยบาลานซ์กันได้หรือเปล่าทุกคนบาลานซ์กันได้ไหมอ่ะ To move. This is a good question. ฮะ We have to move all the time, right? Yeah. You keep your body weight in the center, or Yeah. The body, the balance point is in the center. Like you right now, you are on balance. You know, the bike is the same. I have to hold with my legs and all the power. Not always, because if I'm climbing, I need to use the arms. But the movement is this. You know, the suspension of the bike is our legs. This is really. Exactly. No, most of the time the position is this. Yeah. The position of the bike is this one. Always. Yeah. The problem that the mistake of the people that sometimes they are doing this. This is wrong. It's here. ไม่ใช่การโน้มตัวไปข้างหน้าและข้างหลังนะครับเป็นการบาลานซ์ที่ผิดหลักนะครับใช้หัวเข่าเป็นช่องรับแทนนะครับใช้ตัวนี้แทนนะครับตัวตรงเลยนะครับตัวตรงมีมากตัวตรงนะครับไม่ใช่ยืดไปข้างหน้าไม่เลื่อนไปข้างหลัง This we are going to practice a lot. Bend the knees ก็ because ไม่เก่งหรอกเนาะเพราะมัน it's ต้องมูฟต very ลอด important. It's the suspension of the bike. No, if I'm like this, คือต้องปรับ it's very difficult to ride because everything is. แต่ว่าไม่ถึงกับว่าต้องเหนื่อย The legs are the suspension. นะครับขาเรานี่เป็นการสะเทือนนะครับเป็นการสะเทือนนะครับ
Look that the arms most of the time are straight. The arms, not always. If I'm climbing, I have, but I'm not doing this. แขนตึงไว้แขนตึงไว้ตัวตั้งไว้นะครับตัวตั้งไว้ใช้ too much power not หัวเข่าของเรานะครับเป็นเสมือนกับระบบการสะเทือนนะครับ Yeah, but not all the time. เหมือนมอเตอร์ครอสเหมือนมอเตอร์ครอส The riding of the trial bike that he asked, and it's a good question also, is like all the time I have to go with tension, all the time relax. No, depends. If I have a place that I can relax, I relax. I don't go with tension. But if I have a step or something that I need to be aggressive, is when มันไม่ได้หมายความว่าขี่สบายๆไปตลอดเวลาเพราะในบางช่วงเนี่ยที่เราต้องทำอะไรก็แล้วแต่แน่นอนที่สุดมันต้องเกรงเป็นธรรมดาแต่เกรงแล้วพอถึงช่วงระหว่างแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ on the Another good question. Yeah, all the questions ask. Now is a good ถาม moment. นะครับ You know, พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ถามภาษา he ไทย asked ได้ if when I'm in now, if you want, I explain how to get balance. That is more or less how to ride. When I want to have balance, with the engine off right now, I turn the handlebar to one side or to the other side. I change this side. Where I look is very important. I have to look here. Wait, sorry. Okay, if I'm looking there, โอเคเราจะบาลานซ์รถนะครับเราจะเลี้ยงรถได้นะครับ ก็คือให้ล้อหน้านะครับเฉียงกับเฟรมนะครับแล้วเวลามองแค่นี้เท่านั้นเองมองแค่นี้เองมองแค่นี้เท่านั้นเองไม่ใช่ไปมองฟ้ามองฝนไม่ใช่มองผู้หญิง ยกเว้นสวย the bar pressure the handlebar pressure when you press on this bar you the bike go like this yeah. you have to The bike, adjust it if I have the bike here, it's very light. You know, it's almost. This is what we try to get the balance point. Okay, that the เห็น bike ไหม is ครับ not ร heavy. ถจอดอยู่เฉยๆถ้าเราตั้งองศาของแฮนด์แบบนี้มันก็เกือบจะตั้งได้อยู่แล้วใช่ไหมนะแต่ถ้าน้อยนะครับมันก็จะล้มเร็วนะครับมันเลี้ยงรถไม่ได้ And very important, that is the basic thing. With trial bike, we lean the bike and we put the body in the other side. Opposite side. This is another basic thing that we need to know, no? Like the bike goes one side, the body to the other side. นี่ก็หลักการขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายน้ำหนักตัวเรามาอยู่ทางด้านขวาทุกชนิดมอเตอร์ไซค์จะเป็นแบบนี้หมด And we lean back, you know, and we can lead forward. Always with the trial bike, we move because it's very light and it's very small bike, and we need to move and to รถมัน use เล็กและรถมันเบานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นได้วางขาเราได้สบายๆนะฮะไม่มีถังน้ำมันมาตีไข่ด้วย coming back to balance. โอเคบาลานซ์ Bar, look there, front brake, rear brake, okay? And I have to jump very slow. If I jump fast, it's more difficult. Jump on the bike, very slow, and try to keep the bike on the middle. If the bike is coming to this side, I will pull on the handlebar, and I will use this part to move again, and to try to put on the middle. Okay? I can move my back. The secret is move the bike under the legs. Okay? I can move, and I try to keep. Okay? I good position, more or less straight. I look there, front brake, rear brake. Okay? Very important. Try to นะครับ relax. เขาเบรกเอาไว้รถมัน Yeah. And is the steering fully locked that Yeah. you're doing Not fully locked. Okay. Just almost, but not. ไม่ได้สุดนะครับ ขวางมากก็ไม่ได้นะครับ ตรงก็ไม่ได้นะครับ นิดเดียวนะครับแล้วกดเบรกหลังไว้ position close to the frame or away from the This is frame another good question. I like close to the frame, but I'm not like this, you know. I can, because when the bike is coming, I pull with this part in the middle. Or เขาชอบ also เอา with ให้ this เท้า hand. ชิดเฟรมแต่ว่าบางทีต้องเลื้อยต้องอะไรก็ต้องห่างมาหน่อย This depends about the rider. Some riders like a little separate, and for me I like a little close. บางคนชอบห่าง But not like pushing, like this, no. No, you don't need โมโตครอสนี่ต้องหนีบถังให้แน่นเลยนะครับ อันนี้หนีบ It's like you push ไม่ with จำเป็นนะครับ the foot. อันนี้มันรถมันเบา You don't needนะครับ to สบาย really make this. You know, it's like now we are in balance, but we are doing something. But we learn a lot when if you are a small kid, you fall down.
But after you learn with the trial, it's the same with the bike. If I have balance, I almost don't move. For you, you will do this, no? And there is a moment that is difficult. But after, okay, now you can relax. ต้องฝึกอย่าฝึก training practice a lot Yeah. การที่เราฝึกบาลานซ์นะฮะรถอยู่กับที่แบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะการที่รถอยู่กับที่แล้วเราเลี้ยงรถได้นี่ถือว่าเราเก่งแล้วนะครับทันทีที่ล้อมันเลื่อนเมื่อไหร่หรือมี traction เมื่อไหร่แล้วมันทรงตัวได้อยู่แล้ว อย่างนี้มันทรงตัวไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นนะทุกคนต้องทำให้เป็นนะครับแล้วเดี๋ยวใครทำเป็นนะแยกกันกลุ่มนึงใครทำไม่เป็นแยกอีกกลุ่มนั้นก็เดี๋ยวสอนยากนะครับ Another thing that I want to tell them now, next step will be that everyone will take the bike and we are going to practice balance. เห็นไหมบอกล่วงหน้าไปแล้วไม่ต้องแปลแล้ว Okay, yeah, with the engine off. But before, just tell that sometimes it's just a security or to don't get injured. No, when we want to help another rider, we have to take care because sometimes. Most of the times, or a lot of times that one rider get injured is for another rider. That I try to help him and he fell down, and always is very dangerous the rear wheel. No, when the engine is on, never try to stop the bike with the hand or put the fingers here because bye fingers. And I saw a lot of accidents coming from that one rider fall down and I go to stand up the bike. Always when a bike is like this, no? Never here or here, no? Because this is turning. Okay, and always here, no? And always the clutch first thing. Because the bike maybe is first clutch and after I stop or depends, no? But always if I can here, no, never like รถไทยเนี่ยมันล้มกันได้ง่ายล้มตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะไปช่วยนักแข่งอื่นหรือว่าเฮลเปอร์จะมาช่วยเรานะครับห้ามทำการใดๆเกี่ยวกับล้อและสเตอร์ห้ามไปอยู่ด้านหลังให้ยกรถด้วยจากแฮนด์บาร์เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องบีบคลัตช์ด้วยเพราะเครื่องมันอาจติดอยู่เกียร์อาจจะคาเกียร์อยู่นะครับ What about the position? You see, I read the manual. They have a line, right? Yeah. You can adjust up and down Yeah. for a little bit. Yeah. Can you explain the effect of it? Yeah, the effect is very simple. If you go down, the handlebar go down. Normally it's good. For example, this depends a lot about the bike and about the rider. But the effect that if you make this, for example, if I'm very small, maybe I put up because the bike will be smaller. You know, sometimes the good riders make a little bit because today the sections are very high, no? And if I, yeah. Okay. เอาเน่ง แผ แปล งคอ ด้วย นะครับแผงคอที่สามารถที่จะปรับได้ไหมนะครับถ้าการปรับแผงคอขึ้นมันก็ไปเกี่ยวเนื่องต่อแฮนด์บาร์ทำให้แฮนด์บาร์เนี่ยโน้มไปข้างหลังได้นะครับ Section ที่ชัน ปรับแผงคอต่ำลงไปนะครับมันสัมพันธ์กับแฮนด์บาร์ทำให้แฮนด์บาร์เนี่ยโยกมาข้างหน้าด้วยนะครับ มันหน้ามันต่ำลงไงถ้าหน้ามันลอยเวลายกล้อหน้ามันจะหงายหลังใช่ไหมแต่ถ้าหน้ามันต่ำมันก็ยกไม่สูงเวลาขับรถไรเดอร์นั้นชิดโหลดกะสำหรับการ พอแหละ แต่ถ้าขี่แบบฟรีสไตล์นะ เปิ้ลมีหลักการต้องกะยากที่ใบยาก มีล็อกคอมั้งมีล็อกคอ เริ่มเลย ที่วิชิตเขาโหลด ร้อนน้อยเดียวครับทดลองแบบทดลองแบบ ตอนนั้นเขาลองโหลดลง แล้วพอโหลดแล้วมีความรู้สึกไหมว่ามันสัมพันธ์กับแฮนด์บาร์ ครับนี่ครับโดยตรงแล้วครับ rear brake height But always the rear brake and also the clutch and the rear and the front brake need some neutral gate, you know, like this. การเกียร์ต้องมีช่วงฟรีบ้างการเกียร์ต้องมีช่วงฟรีบ้าง clearance Yeah, like a free play, no, a little bit. Always with the clutch, no, this. Because if it's too much, when the bike get hot, the brake a little bit. อันนี้เป็นเบสิกแล้วของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะรถแข่งหรือมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานทั่วไปต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับต้องมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับ Same than this, no, if I like here or I like close. Depends, but เพราะฉะนั้นมันต้องเช็ครถบ่อยๆเหมือนกัน level
level. Same level than the foot race is fine. when we push it's the same level No, a little down. อลิตันดาวอลิตันดาว แล้วแต่ชอบเนาะแล้วแต่ชอบ ถ้าเผื่อว่าขาเบรกมันสูงมันจะเมื่อยเท้านะครับข้อเท้ามันจะเมื่อยนะครับ the gas is set too high Yeah, sometimes it's very high gas. It's difficult to brake. Or sometimes you brake when you don't want. If it's very low, also it's difficult. This one I think is fine. เกียร์สูงขึ้น Okay. I think now they can take the bike and practice balance. ครับเช็คลมก่อนเลยโอ้โหถ้าไปข้ามมันสล็อปเปอร์เนี่ยมันจะทำให้ติดไม่ได้ มันจะไม่ซ่อนโอเคได้ละซ่อนแยกกันไหม อย่าไปยันถึงสต็อปเปอร์นะครับอย่าไปยันบนพักเท้าพยายามยืนสองข้างบนพักเท้าครับอย่ากางขาออกไปก่อนครับยืนก่อนครับเร็วครับ